Haer, aqgar ir te. Ya ngae ir te. Aqjeq mr le. Ya mr ler ma. Nawr nishawq aqgar ir le. Nishawq nymr tsovpar ma. Aqkar nar aqjeq mr le. Aqkar nar garkawv tiq ghaq maqpar siqnya. Khar noeqdov lar jeq mr ma. Kar nar nawr tsawrmawq mawq-awr nar tiqpov yashir-eu paq. Shir nar aqgeu gar ir laer nawr siqnya ma lor. Ar, shir nar tiq ghaq maqsiq nya. Tiq ghaq nav siqnya mae. Miqyaer sanqbof deuq maeqnaeq laf mae. Ar, Miqyaer sanqbof aqjox boftaq nga. Tsawrhaq ghawrmawr shir ghawq ni saflar daefluf-aer siq jer. Saflar garma nyiq kanr taef-aer jav mae. Tiq kanr shaq-eu yanq-eu naef mirkhanq-anr ir mae. Naef sanqpaq Saqdaq laer kur-eu mae. Aerkhawf tiq kanr jav-a siq. Khoerkanr laqkhaq caer-eu garma mae. Aqda Miqyaer jawrgar ler-eu garma mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq maqya le-eu uqtaf, maqmuiq jeq tiqjeq maqjav. Yaqguq dawqtawv Miqyaer-anr jaceuq yawq. Miqyaer aqli aqbur car gar narhaq tser. Yaqguq dawqtawv Miqyaer. Aqyawfmaf laqkhaq yawr caer baq. Aqda Miqyaer jawrgar teulof-aer mae. Yawqghaq navluf laqkhaq yawr caer mae. Aer, tiqjaq gar nar-eu caw-eu deuq. Or, aqyawf nuima yawpaer-a. Aqda Miqyaer jawrgar caerjaq jeq maqjav. Smrkhoeq jirbaq dawryaef-eu deuq, jaqmyawf myawf-eu deuq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawqghaq navluf dzeurler mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr uqduq tanq mae. Mq khoertav shir-eu nar-eu gur-eu jeq maqjav. Ar, mq khoertav yawmuiq nga. Nawq dawq gaq mirnae ngar noeqshaq mir-a. Ngar iqbax yaq ngeur nga. Nuima khawf paer, jaqmyawf khawf myawf, yaeqbawq saerlu khawf aer, mq khoertav maqle nya. Siqbuir lanma ya ir ma. Or, noeqshaq mir-a de. Cawq-or, tov-aer taqngoer de. Nawq-eu gharduq laqkhaq caer-eu dawq jav mae. Aqdir aqmar Miqyaer aqduimaf-anr kakhof ghaq bi oe mae. Aqyawf Yeqsur laer kur-eu Miqyaer aqli mae. Aqduimaf iqbax gharduq shirdan mae. Ghofdaef lar mirnae nymr aqyawf daefluf mae. Nawr lof-aer ngar iqbax yaq ma. Aerkhawf ni, Yeqsur ngaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu uqtaf, ngaq nuima-anr tsiqshawr mae. Aqyawf ngaq-anr tsawrhaq yawshuif bi parlar mirnae, mq khoertav ler peuq ma. Aqyawf nawq-anr khawf lavpar mawf mae. Yawmuiq yawmuiq, Yeqsur garkawv par maeqlaf sher. Laqkhaq caer-eu tersaq manrlar, yawqghaq navluf, tiqghaq lof-aer kiqdaeq le-eu, nawr muiq ngae nawr, nawr muiq ngae nawr, kiqyar jur tiq, kiqyar jur tiq, ghaqlof jaceuq, ghaqlof jaceuq. Kakhof sanqpaq daefle-eu aqdui gharduq, Miqyaer gaq-eu jeq byacaev yamawr. Jaceuq, jaceuq, Miqyaer jaceuq, mqmaq maqbyav zarzir jaceuq yawq. Miqyaer-euq baoq yawshaef teu mirtsaq khoertav yawqghaq yawqnavluf deuq-ni jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq lavsher. Nawr yawqnan navluf guv mir-a lor. Naef-anr maqaer, shir-eu jeq-anr maqaer, guv mir-a lor. Nar-eu gawr-eu jeq-anr maqaer, arjir-anr maqaer, yufmav mav-eu jeq-anr maqaer, nawr guv mir-a lor. Teudeuq-anr guv nar, ngar nawq-anr laqkhaq caer-eu dawq aergaq mawf mir-a. Nawr guv-eu jeq-anr lavbyov nya-eu ghaq garkawv aergaq mawf mir-a. Aqyawf tsawrmyanr Yeqsur laer kur-eu mae. Yeqsur lof-aer tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf-aq mq khoertav jawr-eu Miqyaer-euq aqli mae. Yeqsur mq khoertav jawr ngae, tsawrhaq jov-aer jawr nga laer aqyawf cu haw-eu mae. Ghawqmya jeq aqyawfmaf-anr lavguv-eu gar Yeqsur mawrnya mae. Teumirnae aqduimaf-euq iqbax-anr maqaer, guv-eu jeq-anr maqaer, buq-ir ni Yeqsur mirtsaq-anr oe-euq mae. Aqyawf iqbax tiqpov-iq maqmr haw khawfni, yawhaiq ghaq lof-aer Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamr shir-euq mae. Aqyawf iqbax yaq maqngeur mirnae, Yeqsur darkawq lafyaq khoertav aqduimaf gharduq kamr shirdan ghaq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq mirnae, Yeqsur aqduimaf-euq iqbax-anr yurdzae nya mae. Yeqsur kamr shir-awr, aqcawq aqyawf-euq ghawrmawr-anr bafpanq ir-euq mae. Smq nan keuvlar nar, aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-anr kharjan mawf-eu deuq-anr ngaeqghae nyani, nymq-mr mq khoertav jawr mae. Yeqsur-anr kharjan-eu deuq naef-anr maqpar guv mae. Yeqsur shir ngae naef-anr ghaqler mae. Tsawrhaq shir-eu jeq-anr yawr guv mirnae, naef sanqpaq-euq zaqkhav pyeuflar mae laer, Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer boftaq-euq mae. Naef sanqpaq-euq baoq-anr lavcawv nyani Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Aqduimaf Yeqsur-anr jan nar, naef aqlaf lafkhoer caevdov ma. Teumirnae Yeqsur kharjan deuq naef-anr maqpar guv mae. Naef aqduimaf-anr lavcawv mawf ngae, Yeqsur kur nar, Naef maqpar jawr peuq mae. Aqduimaf Yeqsur-anr jan nar, shir-eu jeq-anr maqpar guv ma. Nymq-mr Yeqsur mq khoertav jawr mae. Aqdui shir ngae, aqyawf aqdui-anr sheuqlaq le-eu mae. Nar-eu gawr-eu jeq-anr maqpar guv mirnae naef tor maqpar tor ma. Yeqsur lorghaq mirnae, Yeqsur-anr kharjan-eu deuq jeqzaq tiq mawr-iq maqpar lawrnaeq ma. Nar-eu gawr-eu pyeuflar nar, Yeqsur-anr jan-eu deuq Aqda Miqyaer-anr cafgaq ma. Aqjir deuq-anr maqaer, iqma ma-eu deuq-anr maqaer, jeqzaq deuq-anr maqaer, aqgeu jeq jav-eu maqkaq maqpar guv ma. Narhaq sher. Khoerdeuq nae naef tsawrhaq-anr yawyaw lavguv-eu mae. Aqduimaf guv-eu jeq-anr law-ir jir mirnae Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqduimaf gharduq kamq shir-euq Yeqsur-anr nuima nae iqdan ni jan kar-eu. Aqgeu garkawv ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheu ghae nar garkawv ir nya taef-a. Yawnae mar-ir nar laqkhaq caer jeq byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdir maqguv. Aqgeu gar ir khawf ni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkawv ngar Yeqsur nae ir keuv ma. Yeqsur nae ir nar ngaq guv-eu jeq maqjav. Gaqpae murjur jur jeq mawr khawf maqnoeq shaq. Yawkhawf murjur jeq mawr-awq ghaqle-eu mae. Aqgaf ir khawf Yeqsur ngaq-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawf ni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu gar khawf ngar Yeqsur nae ir keuv ma. Khaer, aqgar ir te. Ya ngae ir te. Aqjeq mr le. Ya mr ler ma. Nawr nishawq aqgar ir le. Nishawq ymr tsovpar ma. Aqkar nar aqjeq mr le. Aqkar nar garkawv tiq ghaq maqpar siqnya. Khar noeqdov lar jeq mr ma. Kar nar nawr tsawrmawq mawq-anr nar tiqpov yashir-eu paq. Shir nar aqgeu gar ir laer nawr siqnya ma lor. Shir nar tiq ghaq maqsiq nya. Tiq ghaq nav siqnya mae. Miqyaer sanqbof deuq maeqnaeq laf mae. Miqyaer sanqbof aqjox boftaq nga. Tsawrhaq ghawrmawr shir ghawq ni saflar daefluf-aer siq jer. Saflar garma nyiq kanr taef-aer jav mae. Tiq kanr shaq-eu yanq-eu naef mirkhanq-anr ir mae. Naef sanqpaq Saqdaq laer kur-eu mae. Aerkhawf tiq kanr jav-a siq. Khoerkanr laqkhaq caer-eu garma mae. Aqda Miqyaer jawrgar ler-eu garma mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq maqya le-eu uqtaf, maqmuiq jeq tiqjeq maqjav. Aqli aqbur car gar narhaq sher. Aqyawfmaf laqkhaq yawr caer baq. Aqda Miqyaer jawrgar teulof-aer mae. Yawqghaq navluf laqkhaq yawr caer mae. Tiqjaq ghaq nar-eu yaer cawv-eu deuq. Or, aqyawf nuima yawpaer-a. Aqda Miqyaer jawrgar caer dzaq jeq maqjav. Smrkhoeq jirbaq dawryaef-eu deuq, jaqmyawf myawf-eu deuq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawqghaq navluf dzeurler mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr uqduq tanq mae. Mq khoertav shir-eu nar-eu gur-eu jeq maqjav. Mq khoertav yawmuiq nga. Nawq dawq gaq mirnae ngar noeqshaq mir-a. Ngar iqbax yaq ngeur nga. Nuima khawf paer, jaqmyawf khawf myawf, yaeqbawq saerlu khawf aer, mq khoertav maqle nya. Siqbuir lanma ya ir ma. Or, noeqshaq mir-a de. Cawq-or, tov-aer taqngoer de. Nawq-eu gharduq laqkhaq caer-eu dawq jav mae. Aqdir aqmar Miqyaer aqduimaf-anr kakhof ghaq bi oe mae. Aqyawf Yeqsur laer kur-eu Miqyaer aqli mae. Aqduimaf iqbax gharduq shirdan mae. Ghofdaef lar mirnae nymr aqyawf daefluf mae. Nawr lof-aer ngar iqbax yaq ma. Aerkhawf ni, Yeqsur ngaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu uqtaf, ngaq nuima-anr tsiqshawr mae. Aqyawf ngaq-anr tsawrhaq yawshuif bi parlar mirnae, mq khoertav ler peuq ma. Aqyawf nawq-anr khawf lavpar mawf mae. Yawmuiq yawmuiq, Yeqsur garkawv par maeqlaf sher. Laqkhaq caer-eu tersaq manrlar, yawqghaq navluf, tiqghaq lof-aer kiqdaeq le-eu, nawr muiq ngae nawr, kiqyar jur tiq, kiqyar jur tiq, ghaqlof jaceuq, ghaqlof jaceuq. Kakhof sanqpaq daefle-eu aqdui gharduq, Miqyaer gaq-eu jeq byacaev yamawr. Jaceuq, jaceuq, Miqyaer jaceuq, mqmaq maqbyav zarzir jaceuq yawq. Miqyaer-euq baoq yawshaef teu mirtsaq khoertav yawqghaq yawqnavluf deuq-ni jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq lavsher. Nawr yawqnan navluf guv mir-a lor. Naef-anr maqaer, shir-eu jeq-anr maqaer, guv mir-a lor. Nar-eu gawr-eu jeq-anr maqaer, arjir-anr maqaer, yufmav mav-eu jeq-anr maqaer, nawr guv mir-a lor. Teudeuq-anr guv nar, ngar nawq-anr laqkhaq caer-eu dawq aergaq mawf mir-a. Nawr guv-eu jeq-anr lavbyov nya-eu ghaq garkawv aergaq mawf mir-a. Aqyawf tsawrmyanr Yeqsur laer kur-eu mae. Yeqsur lof-aer tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf-aq mq khoertav jawr-eu Miqyaer-euq aqli mae. Yeqsur mq khoertav jawr ngae, tsawrhaq jov-aer jawr nga laer aqyawf cu haw-eu mae. Ghawqmya jeq aqyawfmaf-anr lavguv-eu gar Yeqsur mawrnya mae. Teumirnae aqduimaf-euq iqbax-anr maqaer, guv-eu jeq-anr maqaer, buq-ir ni Yeqsur mirtsaq-anr oe-euq mae. Aqyawf iqbax tiqpov-iq maqmr haw khawfni, yawhaiq ghaq lof-aer Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamr shir-euq mae. Aqyawf iqbax yaq maqngeur mirnae, Yeqsur darkawq lafyaq khoertav aqduimaf gharduq kamr shirdan ghaq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq mirnae, Yeqsur aqduimaf-euq iqbax-anr yurdzae nya mae. Yeqsur kamr shir-awr, aqcawq aqyawf-euq ghawrmawr-anr bafpanq ir-euq mae. Smq nan keuvlar nar, aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-anr kharjan mawf-eu deuq-anr ngaeqghae nyani, nymq-mr mq khoertav jawr mae. Yeqsur-anr kharjan-eu deuq naef-anr maqpar guv mae. Yeqsur shir ngae naef-anr ghaqler mae. Tsawrhaq shir-eu jeq-anr yawr guv mirnae, naef sanqpaq-euq zaqkhav pyeuflar mae laer, Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer boftaq-euq mae. Naef sanqpaq-euq baoq-anr lavcawv nyani Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Aqduimaf Yeqsur-anr jan nar, naef aqlaf lafkhoer caevdov ma. Teumirnae Yeqsur kharjan deuq naef-anr maqpar guv mae. Naef aqduimaf-anr lavcawv mawf ngae, Yeqsur kur nar, naef maqpar jawr peuq mae. Aqduimaf Yeqsur-anr jan nar, shir-eu jeq-anr maqpar guv ma. Nymq-mr Yeqsur mq khoertav jawr mae. Aqdui shir ngae, aqyawf aqdui-anr sheuqlaq le-eu mae. Nar-eu gawr-eu jeq-anr maqpar guv mirnae naef tor maqpar tor ma. Yeqsur lorghaq mirnae, Yeqsur-anr kharjan-eu deuq jeqzaq tiq mawr-iq maqpar lawrnaeq ma. Nar-eu gawr-eu pyeuflar nar, Yeqsur-anr jan-eu deuq Aqda Miqyaer-anr cafgaq ma. Aqjir deuq-anr maqaer, iqmav mav-eu deuq-anr maqaer, jeqzaq deuq-anr maqaer, aqgeu jeq jav-eu maqkaq maqpar guv ma. Narhaq sher. Khoerdeuq nae naef tsawrhaq-anr yawyaw lavguv-eu mae. Aqduimaf guv-eu jeq-anr law-ir jir mirnae Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqduimaf gharduq kamr shir-eu Yeqsur-anr nuima nae iqdan ni jan kar-eu. Aqgeu garkawv ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheuq ghae nar garkawv ir nya taef-a. Yawnaeq ma-ir nar laqkhaq caer jeq byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdir maqguv. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkawv ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yeqsur nae ir nar ngaq guv-eu jeq maqjav. Garpae murjur jur jeq mawr khawf maqnoeq shaq. Yawkhawf murjur jeq mawr-awr ghaqler-eu mae. Aqgaf ir khawf Yeqsur ngaq-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu gar khawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma.